Gadan an 50 anyos na si Ricky Sarmiento kan Sitio Castillo, Barangay San Ramon, si Ruma Camarines Sur, kan mabutod sa kadagatan sakop kan parehong banwaan. Sa impormasyon, Lunes, Marso 13, lunad kan sa iyang pagsadiring bangka, pauli na kutaan biktima sa saindang residensya matapos na makipag-inuman sa Barangay San Antonio, Tinambak, alagad sa kusog kan pagbadol kan ukol sa piglulunadan kaini, nahulog ang biktima hasta sa mabutod. So more or less, yung distance po is 1.5 kilometers po yun from Barangay San Ramon, Roma. Papunta po doon sa pupuntahan niya sa San Antonio, Tinambak. So medyo may distansya po and mahangin, maalon. So dahil nga po paddle lang naman yung gamit niya doon sa bangka niya, siguro po nakapsize yung bangka. Narecover ang hawakan biktima alas 10 din aga kasuudma na nagpapataw-pataw sa kadagatan sakop kan banwaan. Ang kapamilya na ni Sarmiento ang nakadukay sa hawak kaini matapos kan sa indang ginibong paghahanap na tulos man na ipinaabot sa kaaraman kan otoridad. Sa amin lang ma'am is constant reminder ng ating kapulisan na kapag ka nakainom po, huwag na po tayong magbiyahe pagka mga ganyan. Alam naman natin mag-isa tayo. So maging security conscious din tayo sa ating sarili para maiwasan nga po yung ganitong klase ng mga insidente. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jobnela Liantos, Bicol University Intern.